Is céadfa a Radharc a úsad muid gach I lá. Caran shilling an down mór hímplearn a hiiscint ní sár. Cuoine ar na rudaí a eicin muid chola lá beo. Ar glán, na pátí ta ein, an simplocht, dahannaí agus fiú an blahannaí. Ceachaig gur féitling rudaí a eiceal? Well, is féitling rudaí a eiceal nar a osglín muid na súile agus nar a ligan muid sols isteach an tub. Céirt gur féidir leat a eiceal nar a de húla dúnsad. Well, banna muid stíl a sin. Dún na súile smáile, agus an sin, aibrú muid amach céirt gur féidir linge eiceal. Well, tá sé daracha a thomsa, tá sé beganí níos daracha hís an seo, ach tá sé geal hús an sin. Agus tásam gúil sé geal hús an sin, mar gheall solasan. Ach, nar a bhagan mam a lámh, suas agus nuas bíonn sé daracha, geal, daracha, geal, daracha, geal. Inis brahan sé sin náit atá an solas at sa smáile. Nú, beidir gúil tún tímá agus beidir nach bhfuil sé daracha chorbe. Inis siad an súil an seo. Agus má bhrean muid go cuairmach, cé gúil na súile sách beag tá go leor codannaí éagsúla acu. Tá ngéireogaí agus tá mátán, tá ngéireog opdach an seo ar chúl, tá retina ein, an mátán farránach an tosaí, an lunsa tíbhaiste, in sin tá imreascain, in sin, churne agus mac imreasc. Inis an timreasc sin an dá atá do chud súile. Tá dá gorm ar mo chud súile. Cin dá atá do chud súile? Inis crapan se sin, nar a eicin tú rud cinn sa hangin slaat, nó duine a hangin slaat, ar nús do wama, nó do iade, nó beidir pizza blasta. Crapan se sin agus brálíonn an mac imrisc ní smú. Sin an páirt tá dubh sa lár, sé ceirclach. Inis tastí na súla wainge, chun an down mór hímplearn a hiiscint ní sár, mar sin camuid arhá a thuirt gan súla. Agus sin muid a sin a gúsáid spéaclaí gréine agus spéaclaí sábhailteachta. Inis caríonn an dáthú lása, rudaí a aibrú má thart timplairt, cecha fád a wes atá siad, cecha garchuid atá siad, agus banna muid tríla sin inis, saoilad amach súd amhánad. Cecha I mar noch an síl? Well, má dhúnanta sa súd amháin, tá muid go le iarachtaína, clábín a chud arás ar a marcó seo an seo. Inis is féidir leat an rud céalaí na smáile, is féidir leat marcód nó peann úsáid, ach sin cínsa gur féidir leat an clábín ó bhain agus a chud arás ar a ríis. Inis chur an clábín a lámh amháin agus an marcód sa lámh eile. Dún súd amháin díreach mar seo agus tríáil iad a chur le chéile. Oh, ní ráid le mai iad an tám sin ach banna bheith tríal as a ríist. Dún de húla ríist? Agus sáid alóm. Ach tá sé dacur mar tasíonn an dáthúd weitse chun aibrúach cecha fád weit nó cecha garchuid atá rudaí. Inis dóla muid go leor faoin na súla inneo, agus cecha le ara bhá a thuirt hóp. A gúsáid na spéaclaí gréine ar léintí bratha agus spéaclaí sábhailteachta nuair a hastíonn siad.